Cet ensemble faisait l'effet le plus étrange. C'était comme un démon se tordant sous un ange, un enfer sous un ciel. Quoiqu'il eût de beaux yeux, de longs sourcils ébats effilés vers la tempe, se glissant sur la peau comme un serpent qui rampe, une frange de cils palpitante et soyeux, son regard de lion et la fauve étincelle, qui jaillissait parfois du fond de sa prunelle, vous faisait frissonner et pâlir malgré vous. Les plus hardis auraient abaissé la paupière, devant cet œil méduse à vous changer en pierre, qu'il s'efforçait de rendre doux.